Ertoto kita. Bapa kami si ringan i Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami maka lias ras keleng ateNdu enggo naruhken kami kerinana ku rumahNdu si badia enda, lit bas mejuah-juah. Ate kami, Tuhan, ndengkehken kataNdu, Kam dage si hadir ku bas kebaktin enda. Janah ertoto kami kerna pendeta kami si mbabai liturgi, bage pe si nehken kataNdu kari, Kam si mere gegeh ras kepentaren si rehna bas Kam nari, gelah iaturkenna kebaktin enda dingen isehkenna kataNdu sentudu ras sura-suraNdu. Kerinana kami, Tuhan, si muat bagin pe i bas kebaktin enda, Tuhan si masu-masusa, janah benana nari kebaktin enda seh kari ku pendungina, endesken kami ku bas tanNdu saja. Ampuni kami, Tuhan, i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami jadi anak-anakNdu. I bas gelar Jesus Kristus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makaiken ulih pencarinta. Alu bage, terpuji gelar Dibata. Mari dage radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 308, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten. Efesus 4 ayat 28b. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 372, siendeken bagin si pemena, bagin si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus suling terumpet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina kinapan. Surahlah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage, simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si ilaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu ngendeken ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP nomor 424, siendeken bagin si pemena si peduaken. Dipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten, ras kepentaren si iberekenNdu lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Guna kita nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-endenta nomor 292, siendeken bagin si pemena, bagin si peduaken. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana, ikatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosandu. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kam maka bersih bagi salju. Amin gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Meriah ukurta, erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 423, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendi si lebe tertaban, terkuduku adepenNdu. Ngarapken ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Terkudulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, reh dosa talu mekubar. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengNdu. Ngarapken ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Terkudulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, reh dosa talu mekubar. Genduari seh paksana kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata si jadi ogenta i bas minggu enda tersurat i bas Rut bindu 2, iogeken kari man banta benaken ayat 3 seh ku ayat 9. Mari dage sipepayo pustakanta, si jadi ogenta i bas minggu enda tersurat i bas Kitab Rut, bindu 2 ayat 3 seh 9, bagenda nina katana, sidengkehken ras-ras. Rut erdahin i juma Boas. E maka berkat Rut ku juma, iikut-ikutna kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i juma Boas. La ndekahsa kenca si e, reh Boas i Betlehem nari ku juma, jumpai kerina si erdahin i je. Iperkuankenna kerina kalak si erdahin e nina, "Mejuah-juah!" "Mejuah-juah," nina ka kalak ndai ngaloi. Isungkun Boas man ndurna nina, "Ise nge ndia diberu enda?" Ngaloi mandur e nina, "Ia sekalak diberu bangsa Moap, si ikut ras Naomi mulih i Moap nari. Ipindona ndai gelah banci ia ngikut-ngikut kalak rani lako mumahi ruhi gandum si tading-tading. Erpagi-pagi si lampas nari kin ndai ia erdahin, janah e denga kal nge ia pekesahken kentisik i sapo." Kenca bage nina Boas man Rut, "Bagendalah ban. Tetaplah kam i bas juma enda pepulung gandum. Erdahinlah kam ras diberu-diberu si ngemo e. Pernehen ia kerina. I ja ia rani ras-ras kam i je. Enggo kukataken man kerina si erdahinku si dilaki, maka ola kam igas-gasina. Janah adi muas kam, inem saja lau si enggo isikapken si erdahin i bas guci." Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Sialoken me Kata Dibata, mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami i bas Yesus Kristus Penebus kami, isehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. Gejapken kami penemani ras pengarak-ngarak Tuhan kegeluhen kami, malem ate kami. E maka i bas paksa enda, i bas kepulungen kami, Bapa, enggo ipenangkih kami ende-enden pujin kami man baNdu, ncidahken keriahen ukur kami i bas ersembah man Tuhan. Janah ialoken kami me kataNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah ngasup kami ngangkai kata Tuhan, jenari makeken kataNdu pe i bas kegeluhen kami. E maka ngeranalah Kam, o Bapa, sabap kerina kami anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata i bas pengogen si peduaken, i bas Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat enda, ibuat i bas Johanes 21 ayat 1 seh 7. Pengogen Kata Dibata bagin si peduaken, ibuat erpalasken Johanes 21 ayat 1 seh ayat 7, bagenda nina Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Kenca si ndai, icidahken Yesus ka diriNa sekali nari man ajar-ajarNa i Dano Tiberias. Bagenda me turi-turinna. Asum pulung Simon Petrus, Tomas si igelari si Kembar, Natanael, anak kuta Kana i daerah Galilea, ras anak-anak Sebedeus, bage pe dua kalak nari ajar-ajar Yesus si deban. Nina Simon Petrus man teman-temanna e, "Ateku lawes njara nurung." Ngaloi teman-temanna e, "Kami pe ikut." E maka berkat kalak e, inangkihina sada perahu. Tapi i bas berngi si ndai, sada nurung pe la idatna. Terang kenca wari, tedis Yesus i tepi dano, tapi la Ia itandai ajar-ajar e. Iperkuanken Yesus ajar-ajar e nina, "O senina, lit nge idatndu nurung?" Erjabap kalak ndai, "Lang, sada pe la lit." E maka nina Yesus man kalak e, Amburken jalandu kempak kemuhen perahu e, tentu rulih kam. Iamburken kalak ndai jalana, jenari lanai ia ngasup ngerintaksa pe, sabap melala kal nurung i bas. Nina ajar-ajar si ikelengi Jesus man Petrus, "Tuhan kap si ngerana man banta e." Kenca ibegi Simon Petrus maka Tuhan kap si tedis i tepi dano e, ipakena jubahna, sabap ndai enggo itangtangina, jenari lompat ia ku lau. Sejenda pengogenta kerna Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si bengketi me Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat, alu tema wari enda Kata Dibata ngatakenca, "Rulih i bas pendahin." Rulih i bas pendahin. Kekelengen ni Tuhan, menurut kita, kai nge kira-kira si jadi kesibuken tep-tep jelma i bas doni enda? Menaken erpagi-pagi seh ku ben. Banci ka seh ka ku pagi-pagina. Kai nge si menjadi ukuren manusia? Arah sibukna dingen kesibuken-kesibuken manusia, bahkan banci jadi siakap lanai bias sada wari 24 jam, kerinana tujunna e mekap. Adi bahasa si genduari katakenna cuan. E mekap sen, e mekap duit. I bas pemikirenta, rukur kita, uga carana gelahna tambah senta. Uga carana, kai nge si bahan gelah tambah duitta, erdekahna, erlalana cuanta. Bage. Tentu erdahin. Erdahin jadi salah sada cara manusia guna ndatken sen. Gelah ertambah senta, gelah tambah kinilitenta, tambah erta-ertanta. Cuan nina ndai. E makana kerina manusia, kerina manusia berjuang, berkarya, erdahin tep-tep wari, erdahin guna ndatken sen, guna nambahi kiniliten, guna cuan ndai. Ras, ya, beda-beda kerina pendahinta. Beda-beda kerina usaha-usaha si lakoken kita. Lit deba kita enda erdahin sebagai pegawai negeri. Lit kita enda erdahin sebagai ku juma ke rumah. Lit deba kita enda erdahin erbahan usaha, ya, wiraswasta, ras si debanna, ras si debanna. Jenari la terjeng erdahin, tapi pe beda-beda ka caranta ndahiken dahinta. Lit deba kai nena jadi sen. Hebat ka e me bage. Kai nena jadi sen. Lit deba kai kuitna nambahi utang. Lit deba langa terang wari enggo seh juma. Lit deba langa terang wari enggo seh juma, berngi ka makana nadingken juma. Lit deba santai-santai kal tempa siakap ia erdahin, tapi tambah warina, tambah kinilitenna. Kita berjuang, bekerja hari lepas hari. Lanai sieteh mon kalin pe wari kai, tanggal piga genduari guna ngelitken sen ndai. Kekelengen ni Tuhan, wari enda erlajar kita arah Kata Dibata, uga kin kerna erdahin. Sebab kerina kita manusia pada umumna erdahin guna nambahi sen, erdahin gelah erlalana sen, erdahin guna ngelitken sen. Tapi wari enda erlajar kita arah Kata Dibata dalam rangka peningkatan ekonomi jemaat. Ngingetken kita hal yang pertama, menarik kata Dibata wari enda, engkai maka kepeken ula kari siakap, asal erdahin pasti rulih. Ternyata lit trikna, lit i je strategi yang harus dilakukan. Erlajar kita pertama arah kai si ilakoken ajar-ajar. Ajar-ajar Tuhan Yesus. Ajar-ajar Tuhan Yesus e, ope ia ras Yesus, dahinna enggo njala nurung. Artinya profesinya adalah sebagai penjala nurung. E makana reh Yesus, iajukna, ibabaina me kalak enda jadi ajar-ajarna erberita si meriah. 3,5 tahun saja. Kenca e mate Yesus, me bage. Mate Yesus, ajar-ajar enda mulihi ku profesi awalna sebagai penjala nurung. Artina kai, kekelengen ni Tuhan? Ertina, adi ngerana kerna njala, banci jadi hal yang kecil untuk ajar-ajar e. Dia tahu strategina kai, ietehna nintang Dano Tiberias enda, i kuja, i ja harus iamburkenna jalana, tangkas ietehna. Ku kemuhen nge ntah ku kawes kari itamakenna jalana, tangkas tehna. Jam piga kari ia ku tengah dano jenari je itamakenna jalana, tangkas ietehna. Banci kataken sangat profesional ajar-ajar enda adi ngerana kerna njala nurung. Tapi kai si terjadi, kekelengen ni Tuhan? Kepeken pas wari e, ku Dano Tiberias ia, e makana iamparkenna jalana. Dalam pemikiren, adi kita erdahin, pasti rulih, me bage nge ateta. La pernah lit kita erdahin aku, gelah rugi kal sekalenda, e la lit, e la lit. Semua kita berharap i bas kita erdahin rulihlah min. Tapi i jenda perpulungen ni Tuhan sieteh. Ketika Simon Petrus iamparkenna jalana, sada nurung pe la lit idatca. Coba bayangkan. Sada nurung pe la lit idatca. Yakin kal kami, kita kerina perpulungen enda, adi erdahin, pasti kita juga punya strategi. Perpulungen Tuhan, kam si erdahin erminaga, enda baru-baru masuk anak sekolah, me bage. Pasti ietehndu, bulan 6, bulan 7 masuk anak sekolah. E makana kam si erdahin i tiga, erminaga i tiga banci jadi itukurndu melala buku, bahkan berlusin-lusin. Itukur alu pengarapen kari kudayaken, pasti melala kudat untungna. Pasti keri-keri buku-buku e. Bahkan la terjeng buku saja sisediaken, peralatan sekolah si deban sisediaken, tas sisediaken, seragam sisediaken, berlusin-lusin banci kataken, banci jadi berpuluh-puluh juta kita menanam modal. Sebab bas pemikirenta, masuk anak sekolah bulan 6, bulan 7, semua anak membutuhkan seragam, semua anak pelajar membutuhkan buku. Tapi banci jadi, 10 lusin situkur buku, sada lusin kal ngenca laku. Banci jadi melala situkur siban seragam anak-anak ndai. Dua pasang ngenca laku. Apakah kita kurang strategi? Labo la kita rukur. Kam perpulungen kami si dahinndu ku juma ku rumah. Si nuan cina, si nuan tomat. Apakah kam tidak pakai strategi? Pakai strategi, saya yakin itu. Enggo ngukurindu, sekian dekahna kusuan, sekian dekahna bagenda kuban pupukna, bagenda kuban mompasa, ras si debanna, si debanna, penuh dengan pertimbangan, penuh dengan strategi. Tapi kemudian, setiap sibaba kai ulih jumata, kerina murah. Modal sudah cukup tinggi karena terakhir-terakhir enda kita si tading sekitaran tanah Karo, pupuk cukup tinggi ergana. Di luar pemiranta sebagai manusia. La rulih bagi si iarapken kita pendahinta ndai. La bagi bagi si iarapken kita ulih pendahinta ndai. Ajar-ajar pe hal enda terjadi man bana. Labo kuakap la ia kurang ertoto. Adi ajar-ajar kapndu. 3,5 tahun Yesus menempa mereka. Labo berarti semua yang mereka harapkan begitu terjadi. Kuakap tangkas kal uga cara Yesus nuriken Berita Si Meriah ras mereken pengajaren man ajar-ajarNa. Pasti turah kekecewaan karena sada nurung pe la lit idatsa. Tapi yang menarik kemudian, kekelengen ni Tuhan. Si menarik kemudian e mekap, maka reh Yesus muat erpagi-pagi. La itandaisa, e ka pe sada kemamangen situhuna. Mereka bersama selama 3,5 tahun dan reh Yesus la itandaina. La itandaina Yesus, tapi kemudian ikataken Yesus, "Amburken jalandu kempak kemuhen perahu e, tentu rulih kam." Dan kemudian tidak ada lagi tanya jawab di situ. Lanai ikataken Simon Petrus, "Ih, enggo sada wari berngi kal kami je, Tuhan." Tidak ada lagi pertanyaan, "Enggo kuban, Tuhan, tapi la kin lit?" Tidak ada. Si terjadi, iamburken kalak ndai jalana, jenari lanai ia ngasup ngerintaksa, sebab melala kal nurung i bas. Kepatuhan terhadap Tuhan Yesus. E poin si pertama i bas erdahin. Si peduaken, la putus asa. Tapi banci kap ndai ajar-ajar ndai, "Ah, enggo me ah. La kin lit nurung." Nah, bisa dia berputus asa, tapi itu tidak terjadi i bas diri ajar-ajar. Sanga bage ikataken Yesus, minter amburkenna jalana ku arah kemuhen kapal e. E makana lanai ia ngasup ngerintaksa, sebab melala kal nurung i bas. Kekelengen ni Tuhan, sanga sermon kami, ikaitken kami kap Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat enda ku jiwa entrepreneurship. Bage. Ertina bahwa kalak si lit i bas ia jiwa entrepreneurship enda la mudah putus asa. Itu yang menarik. Terkadang dahndu, "Ah, adi bage nari kin, tah la kin cocok enda dahinku," kita kemudian berputus asa, kelsehen, bahkan terkadang gugat Tuhan, "La nge pas Tuhan e, sedekah enda tutus nge aku, rajin nge aku ndahiken dahin Tuhan, tapi la pernah rulih kai si kudahiken." Ini tidak terlihat dalam diri ajar-ajar. Bahkan ajar-ajar terus berusaha. La lit katakenna, "Enggo kap ndai ban kami Tuhan Yesus." La lit. Bage ibereken perentah, minter patuh ia nandangi perentah e. Tidak mudah berputus asa. Anak-anakta si lulus SMA, kemudian melanjut ku universitas. Adi masa kami gelarna UNPTN, adi genduari SN, kai gelarna ndai, pokokna ena mia, me bage. Tes di satu universitas, la lulus. Tes ke universitas yang lain, la masuk. Tangis gedang-gedang wari. Seminggu lanai pet man. Tangis man tendahenken ka mamana mujuk-mujuksa, misalkan. Padahal motona kai? Gagal adalah keberhasilan yang tertunda. Moto e la kurang galang iban jadi status bas media sosial. Tapi begitu datang kegagalan, langsung menyerah, langsung berputus asa, langsung tangis. Anak-anak Permata, berubahlah. Dua kali nyataken cinta, lima kali ditolak. La perampok. Kai kak nu kita bage? Gampang sekali kita berputus asa, ya. Nah, Jiwa si de oratna lanai lit bas kita. Sebab kai? Arah kata Dibata wari enda pe erlajar ka kita arah Rut. Rut enda pe menarik kang kekelengen Tuhan. Perbulangenna lanai lit, e makana tadingkenna negerina, tading ia ras bibina. Dari Rut pun banyak hal yang bisa kita pelajari. Hal si pertama, Rut enda la pernah milih-milihi pendahin. La pernah milih-milihi pendahin. Dahinna e me kap mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Sitik nge lo melala, tapi energi kasih sayangnya untuk bibina itu yang membuat ia akhirna kai pe bentuk pendahin e, yang penting halal dia kerjakan. Lang dahndu si kaden-kaden kak Boas ras si metua Rut, me bage. Paksa si e Boas termasuk salah sada petani yang cukup berhasil. Sebab melala aronna. Me banci kal kapndu ngerana Naomi man Boas. Enda permenku, Boas. Jadikenlah min ia ketua aron ningen, me banci nge situhuna. Tapi tidak itu yang terjadi. I ja kam erdahin, erdahin i je. La milih-milihi pendahin. Yang penting mari bekerja. Jangan lihat jenis pekerjaannya, tapi lihatlah bahwa pekerjaan itu halal dan bisa memberikan kenyamanan i bas kita ndahiken pendahinta. Kekelengen Tuhan, kata Dibata jelas wari enda. Adi kata Dibata wari enda ngatakenca rulih i bas pendahin, jika tidak berputus asa. Sebab lit kang pendahin enda la rulih, pendeta, ninta pas. Tapi adi terus kita berusaha di dalamnya, tidak berputus asa, pasti rulih i bas kai si idahiken kita. Tidak milih-milih bagi Rut. Apa yang ada itu dia kerjakan. Tutusina i je. Akhirna dahndu jadi Nyonya Boas ia. Ertutus ate. Lang me banci kapndu, ah. Sisa-sisa gandum kalak nje, sisa-sisa rani kalak, enggo me ku juma si deban aku, me banci. Tapi tutus atena, tutus atena ndahikenca. Malem atena ndahikenca. Ase dat ase ibabana ku rumah. Bibina pe hebat ka kal. Bibina enda beru kai kak kene ya. Mantap kal bagi si metua. Ah, ue nakku, ah, sidak-sidak nakku. Bujur ninta man Tuhan. Mantap. Bage. Kekelengen ni Tuhan. Arah kata Dibata wari enda, iajuk kita untuk kerja, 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 dan kerja. Pak Jokowi ngatakenca setelu kali, "Kerja, kerja, kerja," nina. Ngatakenca kai? Kerja itu penting. Sebab sampai berulang-ulang kali kataken Pak Presiden. Berarti kerja itu penting. Ras kekelengen ni Tuhan. Arah kai si lakoken ajar-ajar Tuhan Yesus, arah kai si lakoken Rut enda, ertina erdahin kal ngenca dalanna Dibata mereken pasu-pasu. Arah erdahin kal ngenca dalanna Dibata mereken pasu-pasu. E makana adi kisat kita erdahin, ngadi kita erdahin, niscaya berkat Tuhan juga berhenti buat kita. Sebab la kai dalanna Dibata mereken pasu-pasu, adi la kin arah kai si ilakoken kita. Ras enggo itetapken Tuhan. Enggo itetapken Tuhan sekai ulih pendahinta. Ula morah ateta rusur kai si idahiken kalak. Ia sinik-sinik bagah pe melala kal ertana nanti. Kita tidak pernah tahu apa yang terjadi di balik itu. Kita tidak pernah tahu apa yang terjadi ope seh ia i bas kesuksesenna. Tah ia pe bangun berjuang, tapi piga-piga kali rugi, kita tidak akan pernah tahu. Tapi yang Tuhan mau hari ini, e me kap, mari bekerja. Sebab rulih nge kita i bas kai si idahiken kita. E si pertama. Si peduaken, maka kepeken, jadilah kita kayak Boas juga. Boas enda gejapkenna bahwa kerina si lit i bas ia tidak 100% miliknya. Kerina si lit i bas ia la 100% si kerajangenna. E makana ikatakenna, "Pediat Rut, muati sisa-sisa gandum ndai." Lit kita enda dahndu, asal enggo masuk kantong, lanai terperdarat. Asal enggo masuk man banta ninta, siakap kin si kerajangenta. Ternyata si lit i bas kita genduari enda tidak 100% milik kita. Lit kang je si kerajangen kalak si deban. Sebab invokasio jelas kal ikataken, erdahin ia alu mehuli guna ncariken keperlunna. Itu yang pertama. Si peduaken, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepicepen. Berarti milik kita tidak 100% milik kita. Sebab lit kang je hak-hak kalak si deban. Jangan serakah, jangan tinggi hati, jangan sombong. Sebab si lit i bas kita la 100% si kerajangenta. Kata Dibata ngatakenca, adi lit kalak melumbar, adi lit kalak si gejapkenlah i bas kegeluhenta, maka kata Dibata ngatakenca, lit kalak melumbar mere tambah-tambah kebayakenna. Tapi lit kalak pelit tambah-tambah kemusilenna. E maka melumbarlah mere. Sada wari, piga kali kita man? Telu kali. Cuba sibayangken, telu wari man kita lalap, tapi tidak pernah maaf BAB. La pernah kuture selama telu wari e, man lalap, la pernah BAB. Uga, la kin kapndu sedak? Nah, musim tek kami bage man jumpan dokter. Aku bage rusur kuandingken kerna pemere Dibata e. Adi uang masuk lalap, la lit uang keluar, cacingen e. La damai sejahtera e. La kita damai sejahtera, man lalap, la pernah kuture, sedak, mesui beltekta man jumpan dokter. E maka, uang masuk boleh banyak, tapi jangan lupa uang keluar pe lit kalah min ban dalanna. Arah kai? Mari kita perhatikan orang-orang yang ada di sekitar kita. Melala kalak si perlu isampati i bas masa-masa kepiceten. Jadi kekelengen Tuhan, wari enda, kata Dibata pe ningetken kita, jangan pelit berbagi. Si peduaken, ula ka kita pelit berbagi pengetahuan. Sebab menarik ketika ikataken Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Jemaat ertina kai? Perpulungen. Labo Minggu Peningkatan Ekonomiku nina je, lang. Jangan pelit berbagi ilmu. Rimondu nca sekalak galang. Lit kita enda bage. 4 bulan ia ngenca si galang kal sentabi babina. Kai bandu nakan babindu e? Ya, biasa. Elah kerina tiga. Ninta. Babinta nca galang. Nah. La mejuah-juah kita e. La damai sejahtera kita ngaloken pasu-pasu Tuhan e. Sebab dikatakan, Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Mari berusaha bersama-sama, berjuang bersama-sama, maju bersama-sama. Pelit kam pemeteh, pasti erdekahna, erurakna pemeteh si lit i bas kami. La kam tek, tek saja. Sebab itu yang terjadi. Itu yang terjadi. Kalak si pelit kerna pemeteh, erdekahna, ersitikna me pemeteh si lit i bas ia. Belajar berbagi kita i bas wari enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, Melala tuhu Kata Dibata, sidatken kita pengajaren Kata Dibata i bas wari enda. Erpengarapen kal kita, maka kita mengimani Kata Dibata rikutken tema rulih i bas pendahin. Erdahinlah, sebab e dalan Tuhan mereken pasu-pasuna man banta. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, arah KataNdu si enggo seh man kami. Terpuji Kam arah pengajaren Kata Dibata, si atendu isehkenNdu man kami. Iimani kami, maka rulih nge kami i bas kerina si idahiken kami. Sebab i bas kami erdahin nge dalan Dibata nehken pasu-pasuna. Sampati kami, gelah tetap setia, patuh i bas ndahiken dahin kami sekalak-sekalak. Tidak gampang berputus asa i bas kami ndahiken dahin kami, tapi terus berusaha, terus berjuang. Alu pemeteh si lit i bas kami, alu strategi-strategi si lit i bas kami, Tuhan si masu-masusa, gelah kai si dahiken kami rulih, Tuhan. Sebab tek kal kami, arah pendahin si lakoken kami, Tuhan nehken pasu-pasuNdu. Bujur melala, Bapa, pasu-pasu dage KataNdu. Pasu-pasu kami si ndengkehken KataNdu, sebab reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana radu ras kita ngakuken pengakun kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si ersarak. Amin. Perpulungen ni Tuhan, genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, si jadi palas Kata Dibata ibuat i bas Kolose 3 ayat 17 nina, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 434. Genduari seh me paksana kita ertoto kerna persembahen si enggo sipepulung, jenari iumputi i bas pertoton syafaat. Mari dage ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Ipuji isembah kami Kam, Tuhan, Dibata Bapa kami si dem alu keleng ate. Terpujilah Kam i bas kegeluhen kami, sebab gejapken kami penemani ras pengkawalindu kegeluhen kami. Tangkas man kami, Bapa, kerna keleng ate Tuhan, i bas kerina kiniliten si lit i bas kami, pendahin kami. Kerina enda rehna i bas Kam nari. E maka sebagai tanda pengataken bujur kami, paksa enda enggo ipepulung kami persembahen kami ku lebe-lebendu. Mari Tuhan pasu-pasu dingen alokenndulah persembahen enda. Jenari Kam tole si mereken kepentaren kempak kami, segelah pemerendu si denga tading i bas kami pe, ngasup ka kami mpergunakenca bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu runggun gereja Tuhan si mengelola persembahen enda, gelah arah persembahen enda pe ngasupna gereja Tuhan nehken kekelengen, nehken pelayanen bagi si ngena atendu saja. I bas syafaat kami paksa enda, o Tuhan, ertoto kami nandangi kerina pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami. Ipasu-pasu, iurapi Tuhan. Bahanlah maka setiap kebijaken, aturen si bahan pemerentah kami, kerinana guna mensejahteraken kami rakyat si ipimpinna enda. Jenari tetap kami ertoto, Bapa, kerna dahin-dahin pelayanen gereja Tuhan. Subuk si enggo ilakoken bage pe si nandangi ilakoken ipasu-pasu Tuhan. Segelah arah kerina dahin-dahin pelayanen gereja Tuhan, ermajuna gereja Tuhan, jenari erpaguhna kiniteken perpulungenndu. Ertoto kami, Bapa, nandangi kerina serayan Tuhan. Serayan Tuhan subuk si erdahin, nehken dahin pelayanenna i bas tingkat moderamen, i bas klasis, runggun, terus ku piga-piga bakal jemaat perpulungen ni Tuhan, i ja pa pe kerina ringan Bapa, ipasu-pasundulah. Bereken tetap man bana keriahen ukur, kemalemen ate, i bas nehken dahin-dahin pelayanen. Segelah arah kerina dahin pelayanen si lakoken serayanndu enda, kerina perpulungen ni Tuhan, sebelang-belang GBKP enda, ndatken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari saja. Pasu-pasundu kerina perpulungenndu, i ja pa pe kerina genduari perpulungenndu enda, Bapa. Kam si mereken kiniteken si paguh, gelah ngasup tetap perpulungen Tuhan mengandalken Tuhan katawari paksa. Megenggeng ia ndalanken si ngena atendu, amin melala pe perbeben kegeluhen si seh man bana. Bahan maka tetap megegeh ia lako erpengarapen man Tuhan. Pasu-pasu kerina Mamre kami. Selaku bapa, ia me imam i bas tengah-tengah jabuna, segelah ngasup mabai seisi jabuna erkiniteken man Tuhan. Pasu-pasu kerina Moria kami, selaku nande, ia me tiang doa i bas tengah-tengah jabuna, segelah ngasup notoken seisi jabuna man Tuhan saja. Pasu-pasundu kerina orang tua kami si tergabung i bas Saitun. Tuhan si mereken kemalemen ate, Tuhan si mereken kesehaten, kejuah-juahen, ras umur si gedang. Segelah ngasup tetap jadi penggurun kami, notoken kami kerina anak-anak terus ku kempu-kempuna. Pasu-pasundu kerina anak-anak kami si nguda denga si tergabung i bas Permata. Jaga kawali Tuhan kegeluhenna. Pimpinndu ia alu kuasa KesahNdu si Badia. Segelah tetap ngasup erdalan i bas dalan Tuhan, makeken kata Tuhan katawari paksa pe. Seh maka kegeluhenna Bapa, arah kerina si dahikenna, man anak-anak kami si enggo erdahin, Tuhan si mereken kesuksesen. Anak-anak kami i bas pendidikenna, i bas persekolahen, i bas perkuliahenna, Tuhan si masu-masusa, segelah ngasup tetap ia nehken tanggung jawabna. Sikap ia nehken mengikuti kerina pembelajaren, pengajaren i bas pendidiken. Anak-anak kami si enggo layak untuk berumah tangga, Kam si pejumpaken ia ras teman geluhna. Anak-anak kami si terus berjuang, gelah Tuhan nehken keleng ate Tuhan, arah Kam mereken pendahin, tek kal kami, Tuhan, rancangenndu pe luar biasa i bas kegeluhenna. Ertoto kami man bandu kerna kerina anak-anak kami si kitik denga si tergabung i bas KAKR. Campur tanganlah Kam, Bapa, i bas setiap proses tumbuh kembangna, gelah kerina anak-anak kami enda kegeluhenna jadi kebanggaan keluarga, kebanggaan gereja Tuhan, kebanggaan negara enda. E maka terpujilah Kam, Bapa, arah kerina perpulungen ni Tuhan enda. Ertoto kami nandangi kerina perpulungenndu, si enggo muat bagin i bas kebaktin wari enda, Tuhan si ersimulih. Pasu-pasundu kegeluhenna, pasu-pasundu pendahinna, pasu-pasundu jabuna, rikut ras dahin pelayanen si ilakukenna. Segelah i bas wari-wari si reh enda, tetap meriah malem atena, nehken dahin pelayanenna. Terpuji gelarNdu, Tuhan, bengketi kami kegeluhen kami. Sepanjang sada minggu enda, melala kal sura-sura kami, melala kal pendahin-pendahin si arus ilakuken kami. Kerinana endesken kami man bandu, Bapa. Kam si ngaturkenca, Kam si memimpinsa, gelah kerina banci idalani ilakuken kami alu mehuli, malem ate kami, terpuji gelar Tuhan. I babo si e alemi kami, i bas kerina salah dosa si nibahan kami, segelah tetap metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Enda dage kami, Bapa, i bas pertoton kami, i bas pengarapen kami, radu ras persembahen si enggo ipepulung kami. Alokenndulah, sebab reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngkelengi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si mbeluh alu bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me aku ertutus, adil ras bujur, bas ndahiken kerina pendahinku. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, kupake megegeh ras kepentarenku guna nampati temanku manusia. Kuendesken me pendahinku jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita kerina rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i bas doni enda, i bas Kitab Ende-endenta nomor 331. kerina bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ngat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si enggo ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas Kam ngebereken kesempaten man kami guna ngelakoken kebaktin enda bage pe nugehken kataNdu. Kam dage tetap si pengasup kami guna ngelakoken si ngena ateNdu, bage pe jadi saksiNdu i bas kami mentasi kegeluhen kami. Ertoto khusus kami man baNdu, nandangi pendeta kami si mbabai liturgi, bage pe si ncecarken kataNdu, Kam si masu-masu ia duana, Tuhan, si mbereken kepentar ras gegeh si bas Kam nari si ertambah-tambah man bana, gelah arah ngasupna ia, Tuhan, nehken pelayanenna bagi sentudu ras sura-sura Tuhan, pasu-pasu pe isi jabuna, bahan maka datkenna kemalemen ate, bas ia pengarapen man Tuhan ras isi jabuna. Tuhan, i bas kentisik nari, ate kami sirang mulih bas ingan enda nari. Iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan, i bas kami mentasi sisa wari enda. Endang pertoton kami, Tuhan, ampuni kami i bas kekurangen kami. Sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kami, keluarga besar GBKP